Sekaa Gong Kebyar Dewasa Duta Kabupaten Karangasem dengan menampilkan yaitu Pramentari dengan judul Sueka Guna Abinaya. Karya ini mengangkat sebuah kisah kejayaan Kerajaan Amlaraja atau Karangasem ketika menundukkan Kerajaan Selaparang Lombok, berangkat dari kisah nyata yang terangkai secara historis dari berbagai sumber, baik tertulis maupun lisan. Kekuatan pasukan Kerajaan Karangasem saat pertempuran itu tidaklah besar, hanyalah berjumlah puluhan orang. Namun dengan bantuan kekuatan niskala yang berwujud kupu-kupu kuning, pasukan Karangasem terlihat hingga ratusan ribu di mata pasukan Kerajaan Selaparang. Hal inilah yang menyebabkan Kerajaan Selaparang dapat ditaklukkan dan menyerah tanpa syarat. Dari ringkasan cerita tersebut, pekarya mencoba untuk melihatnya dari sudut pandang yang berbeda, yaitu tujuan dari Kerajaan Karangasem untuk menyerang Kerajaan Selaparang Lombok bukanlah semata-mata untuk memperluas wilayah kerajaan, namun untuk menunjukkan visi Raja Karangasem yang begitu luhur untuk memperluas dan memperdalam pengetahuan budaya luar, yang tentunya akan bermuara pada penghargaan untuk dijadikan sebagai bentuk akulturasi budaya yang bisa diwariskan generasi berikutnya, karena bisa dirasakan sebagai dampak positif hingga saat ini, yaitu terjalinnya budaya kedua kerajaan tersebut yang begitu harmoni. Kehidupan beragama yang begitu harmoni, saling menghormati dan saling menghargai keyakinan dalam konteks menyembah Tuhan. Produk budaya pun terlihat sampai saat ini yang masih diwariskan, yaitu aktivitas budaya megibung, cakepung, genjek, dan juga tradisi gebug ende yang ada di kedua wilayah. Konsep Jana Kerti bukan hanya memuliakan manusia, tetapi lebih memuliakan ide gagasan cemerlang dari manusia untuk kebermanfaatan generasi penerus. Raja Karangasem menunjukkan nilai dari Jana Kerti yang tersirat dari visi peristiwa pertempuran itu. Maka dari itu, judul dari karya Pramentari ini adalah Sueka Guna Abinaya, yang artinya mengabdi pada manusia atau pemimpin yang terampil. Konseptor artistik, dékor, dan koréografer, I Gedé Gusman Adi Gunawan. Komposer, Angga Wijaya. Penata dalang, Gus Pang. Penata kostum, Ni Madé Kinten dan SPK Mua. Lighting operator, Eka Gutket. Hand and dress property by Gumi Art dan Samakaki. Penasehat, Bupati Karangasem. Penanggung jawab, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Karangasem, Camat Bebandem, Perbekel Buana Giri, Bendesa Adat Kumala. Koordinator, I Wayan Jati. Hadirin para penonton, pencinta seni yang berbahagia. Inilah persembahan Pramentari Sueka Guna Abinaya. Persembahan Duta Kabupaten Karangasem. Selamat menyaksikan. Om, pangaksamaning ulun ri sira Hyang Mami. Ri sang sampun pamulih marwanteni kanah. Nirwana Bawana. Moga-moga. Tuan, tuan, pamedan sot-sot berapa pada kami. Wah, kami. Wah, patuannya apa barang petuang. Puluhannya. Carinya. Ngandika kaka. Napi mawinan pranagata uli ngesengin titiang sakadi mangkin? Yening wénten suwija karya, durus mawacana, mawacana Beli Agung. Wah, ati Arya Kedwaksa. Mirip ati suba nawang kéngkén sapamadegane I Dadong Sela Barat. Ragat awinang wiyuda, ragat marikosa panyakit di tanah Sasak. Né jani adi utus beli, pang sida kema tangkil ka Karang Amla. Matur ring linggih Ida Anak Agung mangda sida Ida tedun, mapak sakti Dadong Sela Barat kéngkén. Kéngkén yén krasa benati. Ya, ngandika kaka. Yan tuning mangkana panggihan. Titiang jaga nangkil uli kawéntenan Ida Anak Agung. Mangdané para sida mapak kesaktian sira Dadong Sela Barat. Wah, yan mangkana mah, agak-agak lumampah, moga-moga sida labda karya. Saksana. Iya, iya, lumampah sira Arya Kedwaksa tumuju marwatan Karang. Karang Amla nurut ketuané. Warnane anu marwonten ikanang Amla Negara. Rika kanan ikanang peretak jambu. Ri sada kala wanget ikanang Amla Negara. Nyama beraya tidak memegang, ha? Makin tu suba. Jalan dan cabang. Bikin suba dharma suba dina di langit yang kejam. Ini mana ni? Jangan apa makin tu suba. Raja Kamla Negara. Iya tetansah kawijah-wijah. Amulat rika kanan ikanang protak danu. Ri sedenging anawa ikanang busana. Sakeluwiring songkén. Ratu, Ratu Déwa Agung Lunas Lugra. Wah, panjak Ratu niki ngaturang sembah. Mangda sampunang kekening sot-sot Pandrawa. Jaga mapangiring sumedal palungguh singgih karatusané mangkin Ratu. Pang kéto suba Radén Adin jak goyang makejang. Jalan dabdabang swadarmané. Nunun sungketé jani jalan dabdabang. Disubané pragat, pang ada lantas ngaturang kaula Ida Anaké Agung, Déwa Ratu. Nah, pang kéto suba, pang kéto suba, Luh, Radén Adin goyang makejang. Dia merasa, dia merasa, Luh. Iya, iya, tansah. Narasinga marwanta nikaman Karangamla tura buane. Iya, iya, janwa sampun prapta marwanta nikarang budi ganda. Antian mawas-awas, mawas-awas boya sira. Lumikat satrin diri. Uduh adi, adi ayu. Mai, mai, paekin anaké buka beli adi. Inggih, Ratu, Ratu Beli Agung. Titiang ngiringang, titiang ngiringang pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Yén amoné té kajegegan anaké buka adi. Sat-sat Sang Hyang Candra temeton di jagat. Mula bakal nyunarin yén panjak terjadi di kalangan. Adi rasa, pang béda beli nuwite sejagaté. Apang sida bareng-bareng, kejar karma ngajakin ati. Iya, iya, temu keras, men, sama kali. Luwih ati Sang Hyang Semara kebawani kandang. Aduh, Durung ngesot, papalangan dira, sira Arya Kertawaksa. Inggih, Ratu, Ratu Déwa. Mamitang lugra titiang Arya Kertawaksa. Pinutus teked ring sira Arya Panjapetan. Mangdané prasida rauh kotak tangkil ring ajeng padan Palungguh Cokor I Déwa. Duaning wénten pabuat sané jaga atur ngrayang titiang. Sang Inu Jarang Lawang Asemu. Gagija. Ya, Paman Arya Kertawaksa. Né dadi nadaksara, buka tumbéné Paman Tangkil mai ka purin anaké mawajib. Mirib ada lantas pakéweh, né sandang bakal aturang Paman marep kapining anaké magelah. Matur, matur Paman, pang sida aja tata saunila. Sia ngandika Sri Naranata. Wasang gawe titiang Arya Kertawangsa. Pangrauh titiang mriki boya wénten sios. Sangkaning roh kerung kawéntenan jagat titiangé irika ring Sasak. Boya wénten sios. Sangkaning paripolahipun I Dadong Selaparang sané sakasa amrwada marika sering kawéntenan panjak sami. Punika nyén sané mawinan sira nyén malih pacang tunasin titiang. Sapasira nénten uning ring kaparahyangan Palungguh Cokor I Déwa, ring kawidagdan Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun prasida ngasorang raja-raja utama. Tiosan ring punika, prasida raris limbak kawéntenan jagat Karangasem druéné kados mrika ka Sasak. Asapunika, Ratu, asapunika. Duh, Paman Arya Kertawaksa. Duh, pesanget Paman ngajum anaké buka aji. Mula kawenangan Sang Nata mawehaken dana makemuan danda. Yén panjaké bakti kapining anaké buka gelah, gelah pastika suba suéca ngicénin dana. Apang sida kerta jagaté dini di Karangasem. Kéto masih. Yén ada panjaké ngawikanang biuta wenuang sira maharaja, pawehaken ikanang danda. Uri apang sing sari lampah sira Dadong Selaparang, angawé biuta marwaning kanang tanah Sasak. Wenuang sira maharaja mangkin pipraya amitonaken. Né jani, anaké buka aji mula bakal mangkat ka tanah Sasaké mawinan Dadong Selaparang kuala. Satondén aji bakal mangkat, né jani aji bakal tangkil malu kemu ka Pura Bukit, bakal nunas ica ring linggih Ida Betara Alit Sakti. Gumanti mangdané sira Ida lédang ngicénin pamargi jaya ring tengah kalangan kayudané, kéto, kéto Paman. Sia ngandika Sri Naranata. Yén tuning mangkana, sungsung suud titiang daging paucapan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin iring, mapidabdab, mapidabdab Palungguh Cokor I Déwa. Adi, Adi Ayu I Déwa. Sawiréh né jani anaké beli bakal mangkat kemu ka tanah Sasaké ngarepin I Dadong Selaparang. Kéwala satondén beli bakal mangkat, né jani beli bakal tangkil ka Pura Bukit. Pang sida Ida lédang ngicénin pamargi, pang sida jaya beli tengah kalangan kayudané. Né jani adi jalan, siagayang saluiring piranti upakarané nyén to, Adi. Singgih Ratu Beli Agung. Yéning asapunika daging pawecanan Palungguh Cokor I Déwa, panggihang titiang sané nyayagayang saranané makasami. Dumugi nyén prasida menang Beli Agung irika ring rananggana. Wah, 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 kanan jalan bersama, wah. Pada yapta jujuk baru di kanan Pura Bukit. Sigra. Iya, iya, tansah age-age, lampah, jujuk baru di kanan Pura Bukit. Nengah kena marwénten ikanan jagat Sasak. Ri kahanan Balan Idanira sira Dadong Selaparang. Aduh. majaga-jaga nané. Majaga-jaga adé mau. Olahraga adé mau. Oh, dah, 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 dah. Pang kéto, pang kéto. Né, Bu. Pendekar Sasak né. Oh, pang tawang, pang tawang. Oh, nah. Pang lemuh, pang lemuh, pantes ya, olahraga deh, pantes olahraga. Dah, sida, mumut-mumut doang. Uri mangkana antian mijil sesili. Datuk Sila Parang. Ih. Wadiah. Lur, kok dawa karamat itu. Woi, maju! Inggih, titiang iring, titiang iring. Mula siaku paling aéng di guminé. Miripang sing ada bani. Saling kikel bani. Nolih siaku sing ada bani. Héi, nané lamun takué juluk sik nina-nina, adik terhibur. Luh-luh ke malu kaukin, luh-luh ke malu kaukin. Aduh Ina, aduh Ama, ini waé nah. Oh. Yén kéné mula siaku lah teman-teman. Aduh. Yén kéné usah-usah payun siaku. Ah. Pang pada maan, pang pada maan. Nah, nah, nah. Ah, nah, nah, nah. Jeg menyalawi. Ah. Aduh, Ratu Déwagung. Yén punika dé lemuh-lemuh bangkiang dedara yang wénten ring tanah Sasak, niki malih ngrerehang saé niki wénten. Hah? Mangkin, mangkin, nuwun, mangkin, mangkin. Niki ada yang menonjol tapi bukan bakat, napi niki, Déwagung? Waduh, cepet tuh, Geci. malu magelegan-legan, muntu malu magelegan-legan. Mapan Siakuni Ngakorta. Raja Karangasem lakar ngubuk mai ka jagat Sasak. Dunya cai bakal keliata. Aduh! Ratu Agung. Yéning kadi asapunika nuntep pawecanan parama sapunika, Ratu, banggiang titiang sané mangkin nyayang. Jeg jagi ngaonang musuh sané rauh puniki. Janten sampun pacang menang. Ora tuikan pradnyan winaktu sira sané ten uning. Ya kalah jekti mati musuh Ratu. Wah, ya atuh di makanan pun lepas sira mati. Nengah kena cinarekanan mangké watu pikanang jana. Oh, sampun rata. Marwanta di kanang pura bukit nata sisa. Para panjak-panjaké ajak pangejuang. Sawiréh adalah rasa nuntuh pawecanan Ida Anaké Agung. Né jani bakal mangkat ka muka tanah Sasak. Bakal ngarepin I Datuk Sela Parang. Satoré-toré jani, Ida bakal mancana mastiti bakti ring inggih Ida Betara. Ané ada dini di Pura Bukit. Patut disiagayang. Sakurin piranti sarana yang kejamah. Waktu subuh. Sing dadi kimud, sing dadi males. Apang benya siaga ngajak makejuang. Abdiné apang sida lantas jaya menang di tengah kalangan payudané nah. Wong kita suba. Urika paya sira mawas-awas sang ngawurang. Biparaya amecikaken kunuang lunga. Mangredana, mangarcana ri sira Paduka Betara Kalit Sakti. Anungalaken gati nikanang wak bajra pangastutinira. Dasa aksara tinempel manadi duri aksara. Duri aksara tinempel manadi tuya aksara. Tuya aksara tinempel manadi ongkara tunggal. Ongkara tunggal tinempel manadi ongkara. Uri wau mangkana. Wantian koco sakraning Daru Kebel. Menati kupu, kupu, kuning rakwa. Wantian geger di kramanira. Uryapan mijil, kupu-kupu kuning. Marwan kuning. Waning marwan. Waduh, karya. Waduh, karya dari kramanira. Waduh, waduh, karya. Oke, oke. Iya, iya, tansah agak lumampah kuwi sira Narasingha. Iniring tepap bala 40. Wong angan tiga. Bubuk. Mangkana juga seraya. Mangkana juga bala yuda. Sigra, sigra. Setata pajoah kita mangkin. Saksana. Wah, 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 wati lanang pada 40. Enak pada yata bapak kawisésan wati lanang wong Sasak. Ya, datuk yang bernyata kita ngomong di mana? Buat baru wake, angkat petang, kapas, sakata. Saksana. Wah, wati yata, yata, belum kita. Matur sisip, matur sisip titiang Ratu. Singsal, singsal wiakti pamargin titiang. Lesuang, lesuang, Ratu. Duh, Datuk Silaparan. Né jani anaké buka waci asung lugraka kapining Datuk. Sawiréh pelih pajalan Datuké madeg nata dini di tanah Sasaké. Pragat ngawinang biuta, pragat marikosa panjaké. Né jani lan bareng-bareng ngardinin ané madan Jana Kirti. Wit uling né madan dasaring agama kalawaning budaya. Apang sida ngangkat martabat manusia ané wit, akéto, akéto pabesen aci marep kapining Datuk. Uri wau mangkana. Sampun yan pancat yuda. Wonten kamang wong Karangasem, wonten wong Sasak. Sida bareng-bareng, segilik, sedulur, sebayan kata, paras paros, beraya, beraya, pak, pak, Rakat pasemetonané sinah suba santi, kerta jagaté. Rékén sing ada tutup, sing ada, sing ada. Mula patut ngadili jagaté pang sida rahayu. Raketang masemeton. Nah, mangkana suwun. Nah, mangkana jaga beraya. Samangkana panguruan ikanan carita. Om Santi, Santi, Santi.